สวัสดีครับวันนี้พบกับผมวรุฒบุญประเสริฐชมรมภาษาเอสเปแรนโตกรุงเทพเวอร์ดาเอลฟานโตช้างเขียวนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีครับที่เราจะได้พบกับผู้ใช้ภาษาเอสเปแรนโตในเอเชียนะครับก็มาจากประเทศอินโดนีเซียวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากอย่างยิ่งนะครับที่จะได้พูดกับเขาครับวันนี้ก็ขอพบกับเขาเลยครับครับซาลูตอน Yes, yes. Oh, bone. Estas bona tempo por que ni povas interparoli. Fakte ni jam konatiĝis antaŭ kelkaj jaroj, ĉu ne? Yes. Yes. Sed bedaŭrinde miaj spektantoj ankoraŭ ne scias kiu estas via nomo. Ĉu vi povas prezenti vin iom? Kiu estas via nomo? Saluton anko ala spektantoj de Warut. Mia nomo estas Oki. Kaj mia plena nomo estas Oki Hendra Permana. Kaj mi estas indonesiano. Ja. Anko estas esperantisto. Oh, interese in Indonesio. Kaj de en kiu urbo vi loĝas? Ĉu vi loĝas en ĉefurbo aŭ alia urbo? Mi loĝas en alia urbo, estas malproksima de ĉefurbo, kaj ĝi nomiĝas Pati, kaj ĝi troviĝas en la centra Javo, estas Java insulo. Oh, estas el insulo Java, kiu kiu nomiĝis en Esperanto Javo. Javo, oh Javo. Oh. Yes. Estas por Thailanda no eble estas tre konata. Ĉar ni en la thaia lingvo estas Chawa. Chawa. Yes. Kaj do ĉu via urbo estas proksime de Bali? Bali o? Estas tre malproksime. Oni eble bezonas uzi aviadilon porque oni povu atingi ĝin pli rapide. O sed estas en la sama insulo, ĉu ne? En malsama. Oh, ĉu vere? Oh, malsama. Yes. Oh, interese. Kaj kio estas via profesio? Vi estas jam laboranto, ĉu ne? Yes, nun mi estas instruisto de klasika gitaro. Mi instruas en la privata muziklernejo. Kaj kutime estas mia lernanto estas kiel infano kaj eble estas plenkreskulo kutime oni diras. Yes. Ankaŭ estas maljunulo kiu lernas la klasikan gitaron. Tio bonas. Oh, vi estas instruisto. Kaj pro la pandemio oni ne povas vid-al-vide instrui, ĉu ne? Ĉu vi povas solvi la problemon de via laboro? Yes, tio estas la unua problemo en la tuta mondo, ĉu ne? Sed por tio ni jam havas la solvon, porque oni povu daŭrigi la lernadon. Do ni fari la retan kurson. Kutime mi kaj miaj lernantoj uzas Jitsi ankaŭ Skype, WhatsApp, estas tiel. Yes, oni devas uzi apliki retaj rimedoj, ĉu ne? Dum tiu periodo do. Yes. La demando es la venonta demando. Do. Kiam temas pri Esperanto? Kiam vi lernis Esperanton? Estas kutima demando. Yes. Mi eklernis Esperanton en la jaro 2019. Tiam mi hazarde trovis informon pri Esperanto sur Facebooko kaj poste mi serĉis la informon plu sur interreto kaj
mi legis pri la idio de Zamenhof kaj tiam ho ve tio estas bona do mi provi por lerni ĝin kaj fakte jes bone mi povas koni vin kaj aliaj bonaj uloj kaj interesanĝi la ideon kaj pri la lando kaj tiel plu. Do vi eklernis Esperantan en la jaro 2015, ĉu ne? Yes. Kaj mi memoris ke ni unue parolis, havis interparolon pere de Skype tiam. Kaj vi tiam parolis tre bone, mi memoris tiam. Dankon. Kaj do kaj ĉu vi ankaŭ parolas la aliaj lingvoj? Yes, mia denaska lingvo, mia denaska lingvo estas la Indonesia kaj la Java. Kaj mi ankaŭ parolas la francan kaj la anglan. Yes. Oh, eble tio helpis vin, ĉu ne, lerni Esperanton. Ne, fakte Esperanto helpis min por plibonigi la francan kaj la anglan. Yes, mia unua fremda lingvo estas Esperanto. Kaj poste ĝi estas tre helpas min por plibonigi alian lingvon. Ekzemple la francan kaj la anglan. Dankon al Esperanto. Dio. Eble aliaj pensis ke se oni jam parolas la eŭropaj lingvoj, la francan, la franca, la angla, oni povas rapide lerni, ĉu ne? Yes. Oni povas rapide lerni, sed por vi, ne, ĉu ne? Estas male. Helpas vin lerni. Helpas vin lerni. Estas interesa afero. Do eble jam venas tempo por adiaŭi. Do la lasta demando estas: ĉu vi havas kelkaj vortoj por miaj tajlandaj amikoj, spektantoj de Esperanto? Por la tajlanda esperantisto, mi esperas ke jes, se vi ŝatas eble precipe lingvon, mi rekomendas por vi lerni Esperanton. Laŭ mi tio ne nur estas lingvo, sed estas ilo por amikiĝi kun aliaj, ĉar kutime esperantisto estas amikemaj. Tio estas laŭ mia sperto. Koran dankon, mi ankaŭ konsentas kun vi. Do estas bona tempo por vi, por mi kun vi hodiaŭ. Do koran dankon, do eble ni vidos. Mi iros al Indonesio, do poste. Yes. Do, grandan kon, ĝis. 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 Oh, bone.